Ndiyakwamkela kwakho ke, sibuyile. Lo uthethayo nguAkhona. So kule ividiyo ke sawuphinda siqhubekeke nokwenza ke iengile. Sesisawugqiba ke ukwenza ukufunda ngayo yonke imigaqo nemithetho yeengile. Ndifuna uphinde ndikufundise ke ngoku ezinye izinto. Masithi ke ngoku sinemigca emibini emeleneyo, kuthiwa ngesiNgesi ke i-parallel. Uba uyazi ke ndiza kucacisela ngokuba yintoni. Masiqale ngozoba. Mhlawumbi inoba wawukhe wayibona ukuba yintoni le migca imeleneyo ekuthiwa i-parallel ngesiNgesi, i-parallel lines. Imigca ke le kuthiwa i-parallel yimigca emeleneyo engasoze futhi ixwesane okanye ikhwele phezu komnye. Iyahamba ke iqhubeke ide iyoma kuloo ndawo ifuna uma kuyo. Kodwa ke ngoku eyona nto ibalulekileyo ngale migca okanye indlela onoyihlola ngayo le migca i-parallel kukuba ayiqabelani, angeke ufumane omnye ukhwele phezu komnye. Futhi iqaqelene, zime ke endaweni enye le migca. Mhlawumbi ke mandikucebise ukuthi ungathatha iphepha ke nawe uzizamele ukwenza nathi. Yabona ke ngoku xa se iqabela ke ngoku ayiseyiyo le migca ihambelanayo okanye i-parallel lines. Masizobe ke ngoku omnye umzobo, omnye umgca, uxolo, omnye umgca ozawuxwesa ke ngoku phakathi kwale migca. Lo mgca ke kuthiwa yinantsika, kuthiwa yi-transversal ngesiNgesi. Ngulo mgca ke uxwesayo wahlula le migca mibini kuthiwa zii-parallel. Mhlawumbi uyabona xa uqhuba kunale nto kuthiwa yi-parallel parking. Loo nto ke ithetha ukuthi uba kuba neemoto ezimbini ezimisileyo ecakwezinye iimoto, loo nto yi-parallel parking, ukumisa phambi ecakwenye imoto. Le migca yethu ke i-parallel ngulo ublue nalo ugreen. Ngoku ke ngoku mandikwazise omnye ke elinye igama elisetyenziswayo kwigeometry, kuthiwa yi-transversal. Umgca ke o-transversal ngulo bendigqiba ukuxela ngawo uba lo yena umgca uyaxwesa ke ngoku, atsho ohlule ke ngoku akhwele phezu kwale migca mibini ke ngoku kuthiwa zii-parallel. Ligama ke elenziwa nzima kodwa ke lithetha into elula, lithetha uba lo mgca uyaxwesa. Ukuxwesa ke ngesiXhosa ke kukunqamleza. Andinoba ligama elilula na elo, kukunqamleza. NgesiNgesi kuthiwa li-transversal ke lo mgca. Andiyazi ke uba leliphi elinye igama endinokucacisela ngayo, kodwa uyabona le nto ndiyithethayo ke mos, ngoba lo mgca ngulo uyi-one uhamba yedwa. Siqhubeke ke ngoku, sine-transversal sibe nemigca yethu e-parallel. Apha ke ndifuna sijonge ke ngoku into endifuna siyenze kule ividiyo ukuthi senze iengile, sijonge iengile ke ngoku kule migca yethu le sesiyizobile ezinophuma apha, sijonge ke ngoku sifake nale mithetho le besendikufundise ngayo. Xa ke ngoku sowubona into yokuqala esizawuyenza ke, njengoba ujongile apha kulo mzobo wethu, phambi koba senze nayiphi enye into, sijonge ke ngoku iengile ekuthiwa ke zii-corresponding angles ezihambelanayo. Uyabona ke ngoku lena iengile ndiyizobe ngopink, nale iengile kuthiwa ke zii-corresponding angles, ziyahambelana, zidlala umdlalo omnye futhi ziyalingana. Le nto kuthiwa ke ngesiNgesi zii-corresponding, okanye apha kwi-geometry zii-corresponding angles. Masithi ngu-x, nalena ke ngoku iza kuba ngu-x. Uba siyayazi ke loo nto, Kule migaqo besesiyifundile okanye le mithetho ye-angle besesiyifundile, uba ngaba lena yi-x ke ngoku, lena ke ngoku le ixwesileyo okanye le ichasene nalo x izawuba ngubani? Apho uyabona apho ndibeke khona i-arrow yam, izawuba ngubani ke ngoku leyona? Khumbula le mithetho ebesigqiba uyifunda. Yabona ke ezi ke yile nto ngesiNgesi kuthiwa zii-opposite angles, zimelene okanye zichasene. Loo nto ithetha uba ke ngoku xa zichasene, iyakhumbula bendithe nayo izawulingana, loo nto ithetha uba izawuba ngu-x. Nalena ke ngoku le angle nayo ke ngoku ichasene okanye imelene nalena, nayo izawuba ngu-x. Mininzi ke, ukhumbula mininzi imigaqo ke apha kwi-geometry ofuneka uyilandele. Sithi ke ngoku uyelo lo yena ngubani? Le i-angle yona inguyelo ngubani? Njengoba besenzile ke, jonga, qaphelisisa uba le angle le inkulu xa kudityaniswa u-x nalo yelo izawuba ngubani? U-x nalo yelo xa ubadibanisile bazokwenza bani ke? Khumbula yile nto kuthiwa ke yi-supplementary, si-supplementary. Uyakhumbula benditheni u-supplementary? U-supplementary ke uthetha uba ke xa kudityanisiwe la ezi angle zimbini zawutsho zenze u-180, icala lesanqa sithi y ulingana no-180 thabatha u-x, ize kanti neli cala nalo ke ngoku lizawuba ngu-y. U-y ke ngulo udibanise no-x utsho kuphuma u-180. Uba ngaba ke sino-x apha, nayo ke ngoku izawutsho ukuthi ke ngoku ibe supplementary, idityaniswe no-x kutsho kuphume u-180, icala lesanqa. Nalena ke ngoku iza kulingana no-y. Apha kuba uqaphele sisebenzisa kakhulu i-opposite nee-corresponding angles. Mininzi ke imigaqo ofuneka uyilandele, ujongisise. Siqale ke ngale nto yee-angle ezihambiselanayo, ezi-corresponding ngesiNgesi. Uba ngaba ke ngoku ezi nto ziyalingana, okay, ayiyo nento yoba yinto ziyalingana ezi angle. Uba ngaba ngu-x le nale izawuba ngu-x, loo nto ithetha ukuthi ziyalingana ke ngoku. Bekufanele uba ziyalingana ke ngoba ke zii-angle ezimeleneyo, ezihambiselanayo. Umthetho wazo mnye ke, ziyalingana. Saze ke ngoku saqhubeka saza apha ke ngoku koo-y. Sathi oo-y ke ngoku xa ubadibanise nalo x bazotsho benze u-180 degrees, icala ke lika-360. Aba y ke bayalingana. Icacile, ndiyathemba ukuthi icacile, ngoba xa ingu-y lowa nenye ingu-y, loo nto ithetha into enye, kuthetha uba ziyalingana. Mandiyibhale phantsi ke, ndithi ke ngesiNgesi ziyacorresponda, corresponding angles, ziyalingana. Sesinye isifundo ke esi sanamhlanje kule video. Xa zi-corresponding ke ithetha uba ke ngoku ziyafana okanye ziyafaniselana. Kube khona le nto ke ngoku kuthiwa ngesiNgesi yi-alternate interior angle. Leyo nto ke i-alternate interior angles zezi angles, angle ke ezingaphakathi ezifaniselana nale ingaphandle, sitsho ke ngoku zilingane. Ithetha uba ziyalingana ke. Ezi ke kuthiwa zi-interior, zezi ke zisondeleleneyo futhi ke ngoku zingaphakathi. La magama bawasebenzisayo athanda ukuthi ayenze iinto zibe nzima, kodwa ke zii-angle ezingaphakathi ezimeleneyo futhi ezilinganayo xa zibalwayo. Ezi ke zi-alternate interior angles ngesiNgesi. Ndisebenzisa ke la magama esiNgesi ngoba ngawo ozawudibana nawo. Lena ke lo y nalo y nabo ke zii-alternative interior angles. Zii-exterior, uxolo, zii-exterior angles. Masithi ke ngoku kubekho nee-alternate exterior angles. I-alternate ke exterior angles nazo ziyalingana. Zezi ke ngoku ziqaqeleneyo, zikude, zingaphandle, nazo ziyalingana ke ngoku. Ngaba uyambona lo y nalo x, ngaba baphaa ezantsi, baphaa kude, bayalingana ke nokwabo ezi engile, bangaphandle kwale migca ke esithi iparallel ngesiNgesi. Ngamagama ke le aquzileyo kodwa athetha into ezilula. I-corresponding, le migca i-corresponding, xolo, iyalingana. I-corresponding ke ithetha ukuthi ziyafana okanye ziyafaniselana, zize zona i-alternate exterior angles zezi angle zingaphandle. Enye ke i-alternate exterior angle zezi ngaba y, loo iyalingana ke. Uba uyayazi ke le nto, hayi ke ungumanqanqa kuzo zonke izinto ezidibaniselana ke nokubala ii-angle. Enye ke ngoku into endiza kufundisa ukuba iikona ezikanxantathu ke xa zidityanisiwe ziye zenze u-180. Ndifuna ke ndikubonise loo nto, masizame uzoba loo nto. Masizobe ke unxantathu wethu. Ndiyathemba uba ikhona into oyifundayo, ingathi kanti ndiyazithethela nje into zomqala wam. Uba ngaba ke ngu-x na leni ibe ngu-y, le kona ibe ngu-z, siyazi ke uba ngaba u-angle x umdibanise no-angle y umdibanise no-angle z siza kwenza ke u-180 degrees. Uba ngaba ndithe ke masithi mhlawumbi ngu-30 degrees ulingana no-70 degrees, omdibanise no-70 degree, sithi u-z ke ngoku yena asimazi uba ngubani. Sithi u-30 umdibanise no-70 umdibanise no-z ulingana ke no-180 degrees. 100 umdibanise no-z ulingana no-180 degrees. Sithi u-z ulingana no-80 ngoba ke ngoku uthabathe 100 ku-180. Uyabona ke ngoku uba ezi engile ungasebenzisa ke ngoku le migaqo besesiyenzile ukuthi uzame ufumana ke ngoku. Enkosi.